Uku arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammisussanngortut Alberta Northiminngaanniit. Arsartussat tassaapput Kennedy Gray, Bailey Ricard, Vanessa Lewis, Hannah Woodley, Ashley Dillons, Raina Kickbush, Mariah Kello, Jamie Gomery, Taylor McDonald. Taavalu Northwest Territoriuminngaanniit unammisussat tassaapput Cameron Susie, Crystal Gambler, Sharon Kasankas, Jennifer Lalonde, Sahara Lafferty, Christine Stoparik, Delaney Taylor, Lindsay Malou, Mikun Magletsov Gayson. Uani unamminermi dommeriusussat takanna piareersimapput Albert Brandt, Qeqertarsuarminngaanneersoq, aamma Allan Eriksen, Nuumminngaanneersoq. Makitsisoqareermat arsaannerup aallartinnisaanut maanna piareerput. Tassa målmandip saniatigut angalassimallutik arsaateqataasut sisamaasarput. Taavalu unamminerup ingerlanerani qanorsuarluunniit aarlakaajaattoqarsinnaalluni. Tassalu unammineq aallartippoq. Alberta North siumungaatsiaq tunniussinerminni iluatsitsinngitsut sukasimaalerivillutik uku unammisuusut unammineq aallartippaat. Arsap aallartinniarnerani piffissaq sivisuallaartoq atorneqarmat Alberta North arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Arsarnera ukua soorlu sukkaneruniarpasik. Taama sukkatigiinnassaguni minutsit 14 kingulliit ingerlaneranni kikkut qasujaannarunersut. Suu. Apeqqutaaleriaannaavoq. Minut 14 immaqa imatut sivisugisassaanngikkaluartut futsalimi eqqissisimaffeqarpiarani arsaanneq pisarmat. Suu. Qasujaassuseq apeqqutaasartorujussuuvoq. Suu, arsaraangatta immaqa 3 minut, 4 minutsikkaalaarlugit paarlakaanniaannavittarpugut. Ima sivisuumik isersimasaqattaaleraanni. qasunarsisorujussuusarami. Alberta North isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Bailey Ricard isertitsigammat. Aatsaannguaq anillagallanninni kalaallit nukappiarartaat angajulliit kissassertut naapiallakkakkit assut piumarpasippat. Assut pissanganarpoq taakku. Malinnaaffiginissaat kingullermik Arctic Winter Gameseqartoqarnerani angutini inuusuttuaqqani angajullerni kalaallisoriagassaanatik ajugaanikuugamik neriuppugut ukioq manna aamma taama takutitsilluartigiumaartut. Tassa kingullermik Alaskami Fairbanksimi Arctic Winter Gameseqartoqarnerani kalaallit arsartui arlallit. Takutitsilluaqattaartorujussuugamik minnerunngitsumik ilingittut takutitsilluarnertik aallaavigalugu ajugaalluaqattaarlutik unammersuarnerit ingerlaneranni. Soorluuna arsaanneq arriilliallattoq unamminerup aallarteqqaarnerani minutsit siulleq. Sukasimaangaatsiarlutik. Aallartikkamik. Immaqa tamarmik aallartinniutaa tupaallatsitseriaataa. Minutsit tallimat ingerlareerput suli isertitsisoqanngitsoq. Alberta North tungujortunik kiatillit ataasiarlutik målit napasuat. Meeqqerivimmut utikaareersimassajunnarsappput. Tassa uanga isumaqarpunga tamakku meeqqat, meeqqerivinni meeqqat ila. Taamatut misigititaqartinneqarnissaa pingaaruteqartarujussuusoq. Siunissaa eqqarsaatigalugu. Northwest Territories marloraarluni maanna siuarpoq. Lindsay Malou isertitsisoralugu. Kisianni futsalimi qanorluunniit pisoqariaannaavoq allaat pingasoraaqqallutik siuaqqagaluartut anguteriataarsinnaasarput. Taamaappoq. Tassa ukua Northwest Territoriuminngaanneersut sukkasuumik siumut saassusseriataartarneq taanna sungiusarsimarpasippaat. Arlaleriarput taamatut sukkasuumik siumut aallarusseriasaartarlutik. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissarsiorpullugu. Arnat inuusuttuaqqat AUC-t unammisut malinnaaffigivagut. Qaqortunik kiatillit tassaapput Northwest Territories. Taavalu tungujortunik kiatillit Alberta North. Northwest Territoriesimiut marloraaqqallutik siuaqqapput. Alberta North massakkut arsamik ingerlatsivoq. Aamma taakku soorlu uku arsartui imatut tunioraappallaaratik ataasiakkaarnerullutik maannamut minutsit 10 siulliit ingerlareerneranni arsartut Northwest Territoriesimiut taakku tunioraanniarsarinerullutik. Uku tungujortumik atortut avataaninngaanniit misileraaniarsarinerpasippoq malunnarpoq. Måli aamma illakkaangata periarfissaqaraangamik misilinniarsarinerpaa. Aarit, iluatsippaat Alberta Northiminngaanneersut. Bailey Ricardertaata isertitsineratigut måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Alberta North ataaseraarpoq. Northwest Territories marloraaqqasoq. Målereernerullu kingorna Alberta Northiminngaanneersut isersimasui tamakkingajavillutik taarserneqarput. Tassa arsaannerup mumeriasaarsinnaasarnera taanna. Arsarnermi arsarnermut sissuigassaalaartarneq siuaqqalluni. Teqeqquaninngaanniit Alberta North arsamik aallartitsisussanngorpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassooq Northwest Territoriuminngaanneersoq Gambler. Arsaq kingusinaarfigalugu naalleramiuk. Tuussaarput dommerip talini kivissaneraa. Imaluunniit toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq, talini kivinngilaa, toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput Alberta North. Ukua dommerit pooramiittut kisitsisinnguit kisinneqartartut, frisparki arfinilinngoraangata straffemik kinguneqalertarami. Frisparkertoqarnerata tamaani straffertaqartassi. Minutsit 12 ingerlareernikuummata taamaalineranilu maani timersortarfissuarmi nalunaaqutaq unittarmat peqqutaaginnalerpoq piffissaq qanoq sivisutigisoq amigaataalernersoq unamminermi uani mumiittoqarnissaanut. Dommerboardiminngaanniit siggartaassuaq nilliatinneqareermat muminnermi oqaloqatigiinnissaminnik periarfissaqarput. Northwest Territoria marloqaaqqalluni siuaqqalaaraluartoq Alberti isertitsineratigut unammineq pissanganarseqqippoq. Ullumikkut unamminissat tulliuttut tassaapput nalunaaqutaq ataaseq qaangilaarpagu Nunavut aamma Kalaallit Nunaat aammatit inuusuttuaqqat angajulliit taakku naammassippata marlunngulernermi Alaska aamma Northwest Territoria inuusuttuaqqat angajulliit taavalu pingasut qeqqaninngaanniit Alaska aamma Kalaallit Nunaat arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammiumaarput. Ukua inuusuttuaqqat angajulliit angutit unammisassaat Nunavut qanoq angusaqartarnikuuppat? Nunavut imatut ukiuni kingullerni illup iluani arsaannermi imatut angusarissaarujussuarneq ajorpoq. Ilaatigut ajugaaffigineqangaatsiartarlutik. Pissanganarpoq takussallugu futsalimi qanoq inissisimajumaarnersut. Kingullertut pisoqassappat kalaallit arnat angutit inuusuttuaqqat aamma pikkoreqigami ukua nunarput sinnerlugu unammeqataasut. Tassani imaassinnaavoq isertitsinerpaalukasinik takusugut. Ukua eqqaariikkatik Ari Hermansenip. Hermann. Hermann, aa. Hermann, ila. Taakkua angivallaalernikuullutik tullissai toqqarneqartut pissanganarpoq aamma qanoq annerutigiumaarnersoq. Suu. Eqqaamasakka malillugit Arikkut arsarluaqattaavissornikuupput ila. Suu, tassa kingullermi 2014-imi Alaskami Fairbanksimi unammersuartoqarnerani Angutit inuusuttuaqqat angajulliit assorsuaq arsarluaqattaaramik assullu nuannarineqarlutik. Iligiittut suleqatigiilluartorujussuullutik. Unammisatik arlalikasiit susaartippaat taamanikkut. Aamma maluginiakkakka ima ilagivaa una René Olsen landstræneriusaraluartoq massakkut soorlu takussaanngitsut tamakkunanigaa. Aap, suu. Malunnarpoq, Alberta Northiminngaanneersut målimiittuat takanna tusiappoq, naluara arsap siulliuniarfiginerani arlaatigut annersimanersoq. Taylor McDonald, Alberta Northip målimiittua, tusialluni iseriartorpoq. Aammalu imatut malunnarani målmandimut paarlatsissamaateqartoqarneranik. Tassa Northwest Territories marloqaaqqavoq, Alberta North ataaseraqqasoq. Minutsillu 14 kingulliit maannakkut aallartipput. Tassa qujanartumik maannamut ullumikkut unamminissamut piffissaliunneqartut unamminerit aallartittarfissaat naapertukannerlugu unamminerit ingerlapput. Unammisut naammassiniariartut tullii sivisunngitsumik kissassartilaarlugit unamminerit aallartipallanneqaqattaaramik. Taamaattumik imatut kinguaattoorfiunngitsumik ullumikkut unammisaqattaarnerat ingerlarujoorput. Tassa Arctic Winter Games sivisungaatsiartorsuarmik utaqqereerlutigu kiisami aallartippoq. Tassa kalaallit 1990-imiilli Arctic Winter Gamesimi aalaakkaasumik peqataasalernikuupput. 1972-imi ataasiarlutik peqataanermi kingorna ukiorpaalukasiit peqataaffiginngereerlugu 1990-iminngaanniit unammeqataasalerput. Ukiullu taakku ingerlaneranni illup iluani arsaannermi arlaleriaqalutik kalaallit angusarissaartarnikuupput. Aamma malunnarpoq siornatigut kalaallit ajugaallualaavittaraluaramik aamma ukiuni kingulliunerusuni malunnarpoq illup iluani arsaattarnikkut Issittormiuut allat Alaska, Northwest Territories, Alberta, Yukon. Taakku illup iluani arsaattarnikkut aamma pikkorissiartortut. Taamaalilluni ajugaanissaq kalaallinut imaaliallaannangassaajunnaarnikuuvoq kingullermi Fairbanksimut unammersuarnermi angutit inuusuttuaqqat angajulliit eqqaassanngikkaanni. Malunnarpoq nunarsuarmut arsartariaaseq futsali siuariartuinnavittoq. Nunarsuarmioqatigiit atorneruleraaluttuinnaraat malunnarpoq. Immaqaluunniit una uagut aatsaat tassunga tunngatillugu eqiileriartoq. Immaqa. Malinnaaneruleriartorneq. Suu, tassa futsalimi Europami nunarsuarmilu pissartanngorniunnerit pisarput. Nunat assigiinngitsut liigaqartiterlutillu pipput futsalimi arsaannerup iluani. Alberta North periarfissarsioraluarpoq. Alberta Northiminngaanneersut Vanessa losertaat periarfissarsioraluarami. Tassuuna nammineq aallartimmat sukariivillutik aallartittut minutsit ingerlatillugit arriiliartukumisaarput. Suu. Aamma qasuneq takkukkiartorusaarsimassagunartoq soorlu. Suu aamma tunniussinerliullattaanerat taakku aamma akulikinnerulerput. Taanna isersitseriallattaavoq Alberta Northiminngaanneersoq. Nummer 4 kiatilik Vanessa Loos. Northwest Territoriap isertitani marluk sukkasuumik saassusserisaarnikkut iluatsinnikuuai muminnissaq sioqqullugu. Maannamut mumereernermi minutsit tallimat ingerlareersut sukkasuumik saassusserisaartillugu takunngilagut. Tassalu Alberta North unammisut naligiitsilerlugit isertitsivoq. Tassani isertitsisoralugu Kennedy Gray. Tassa arsarneraas mumeriasaartutut. Suu. Inisseqqippoq. Aamma taanna takuarput kalaalliarni inuusuttuaqqat nukarliit. Suu. Unammineranni kalaallit Yukonilu unammimmata kalaallit marloraarlutik siuaraluaramik arlatik susaartut. Taava tamarmik marloraaqqalerlutik naligiileraluaramik. Taava qujanartumik minutsiujunnaartoq kalaallit isertitsimmata arnani inuusuttuaqqani nukarlerni kalaallit ullaatungaa Yukonimut ajugaapput pingasoraarlutik Yukon marloraartoq. Qujanarluinnartumik tassa piffissaq kingullerpaaq kalaallit. Suu. Målerami. Aatsaavissua tassa kalaallit namminneerlutik aaqqissuussipput ilaa. Tassa Arctic Winter Games tamakkiisoq. Siullermeerlutik aaqqissuuppaat ishockeynerit eqqaassanngikkaanni. 2002-mi Iqaluit avitseqatigalugit Arctic Winter Games maani Nuummi ingerlanneqarnikuuvoq. Tassa unamminerup naammassinissaanut minutsit arfineq-marluinnaapput. Tassa unamminermut futsalimi piffissaliunneqarpoq minutsit 14-it marloriarlugit. Teqeqquaninngaanniit Alberta North aallartittussanngorpoq. Minutsit kingulliit tungujortunik kiatillit Alberta Northiminngaanneersut arsaq tiguminerujussuanngorpaat muminnissaq sioqqullugu Northwest Territoriuminngaanneersut qaqortunik kiatillit taakku arsamik ingerlatsinerusutut inissisimaleraluaramik allanngorpoq aamma tamanna. Suu. Una eqqaariartummaa immaqa qasujaassuseq taanna erseriartuaalertoq. Tungujortunik kiatilinngaanniit qasujaanneq. Aap. Kisianni aamma tassa. Ukua qaqortani kiatillit. Appakaateriasaartaalaartut soorlu. Malunnarpoq. Suu, aqissillaqqittoq arlaqaalupput. Imatut tunioraannerit tamakkiisumik iluatsinngikkaluartut. Aqissillaqqittoq arlaqaalupput. Målmandi tusiappoq. Suu. Aallatsissarinneriarami immaqa isersimasani. Isersimaannarallu. Suu. Arlaanni arsaq siulliuniuffiginerani ajoqusereersimanini nanginnginniassagaa. Ajoquseqalaareersut suli qalleqqinneqaraangami aamma ilaannikkut sivisulaartukasimmat aqqinniasaartussamik ajoqusertoqarsinnaasarami. Uu, Alberta Northiminngaanneersup teqeqquanut inissingajalluinnaqqissaarpaa nummer 7-mik kiatilik. Rainer Kickbusch. Isertitseriaraluarmat. Aallartinniarnerani sekuntit amerlavallaat atormagit Alberta North aallartittussanngortinneqarpoq. Minutsit aqqaneq-aappassaat maannakkut ingerlavoq. Kalaallit Yukonimiullu niviarsiaqqat inuusuttuaqqat angajulliit naanukarliit unamminerannisut minutsit kingullerpaaq atorlugu unammineq aalajangerneqassanerluni. Ilaa. Assut malunnarpoq Nordvest Territoriarmiut arsartut qasusut. Arsaq siumooriapallaannartalerpaa maannakkut målerfimmi eqqaani pigaangat. Taakku. Ui, tungujortumik kiatillit. Tunioraallutik. Ammarnissaa utaqqigamikku. Ammarpaat. Rainer Kickbusch isertitsisoralugu Alberta North pingasoqarluni siuarpoq. Nordvest Territoria qaqortunik kiatillit 2-0-imut siuaqqaleraluartut angutissinnarlutik qaangertipput. Minutsit 12 ingerlareersimalermata apeqqutaaginnalerpoq. Unamminermi piffissaliunneqartoq qaqugu naajumaarnersoq. Sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri Allan Eriksen naliliivoq. Ukua tungujortumik kiatillit qasujaannerunera erserpoq. Suu, aamma målimik ataatsimik siuaqqaleriaramik nukingeratik tunioraaterusaaginnarlutik tassa. Suu. Sekundit ingerlaterujoorpaat. Tassalu unammineq naammassivoq. Alberta North Northwest Territoriumut. 3-2-mik ajugaavoq. Tanneq ataaseq qaangilaannguarpagu unammineq tulleq aallartittussaavoq. Tassani unammissallutik Kalaallit Nunaat aamma Nunavut. Tassa angutit inuusuttuaqqaanngilluinnarlugit unammersuarneranni. Taakku unammissapput aammalu ilimanarpoq erniinnannguaq Kunngissaq Frederik maanga Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmut iserumaartoq. Naatsorsuutigineqarami nalunaaqutaq ataatsip missaani tamaanga apuutissasoq. Kalaallit arsartussaat immaqa eqqaalaassagaanni. Uanga nammineq nalunngeriikkattut anførerisussaamikku imaat Marco Geisler. Aap. Assut arsarluartarpoq Marco. Ullugissaarlunilu ataatsikkoortikkaangamigit pisassaqarpiaavinni ajorpoq.